Anutele . Järjekordselt me mängime teile ühe ooperi avamängu. See on järjekordselt väga tuntud. See kord kõlab Itaalia helilooja Giacchino Rossini Sevilla avamäng. See avamäng saab järgmisel aastal, võib nii öelda sõstuda, 200 aasta möödumist selle tulepärase teose valmimisest. Tegelikult valmis terve ooper ja me kõigi mängime sellest ainult avamängu. Helilooja väidetavalt kirjutas selle vähem kui 3 nädalaga. Kui mõelda, et ooper on üle 3 tunni pikk, siis võib öelda, et hästi tehtud töökiire korralikult. Need tees oli ansambel 9. Meil oli väga hea meel siin soorus olla. Loodan, et ka teile meeldis. Ja kõlab Giacchino Rossini avamäng Sevilla avamäng. Thank you.
tänada teid, et te just valisite selle sooruu, et tulla siin ja mängida ja rikastada seda meie ilusat suve veelki enam seda nii toreda muusikaga. Et suur tänu teile! Meie oksete teie pealt alati lahti ja ma loodan, et kunagi võib-olla saame ka selle unistuse teoks, mis siis Taneli juba südames on, et sama järve kalda teha ka üks järve muusika. Järjekordne veemuusika. Aitäh publikule, et kasutasite meie tühje toole ja tulite kuulama ilmselt.